järjekordne. Kõik sisse, kõik välja. Nüüd isegi enam ei piksu meil. Nii. Käsipidur läheb meil peale ja tuleb maha. Kõiku meil kätte ei anna. Mitte midagi meil ei toimu. Ei sisse, ei välja. Veakoodid on põhimõtteliselt samad. Tuli juurde siin mingisugune uus number küll veel. Ehk... Nii... E. Ja noh, nagu ikka, tabel on meil järjekordselt siin. Teeme ukse lahti. Nii. Keerame tuled välja. Armatuuris on tuled kustud. Keerame ka süüte välja. Jääb põlema meil ilmselt vilkur. Läheme meie siit nüüd välja. Kavariidid põlevad. Vilkur meil põleb. Pump töötab. Nüüd teeme pausi.